Samung Namsing mare kaw hpaw sharin ya nga ai Myu Set Tit Parahikta laika sharin jawng hpe bai gram gaw gap na matu, masha n-gun hte ja gumhpraw karum ntum ra kadawn nga ai lam na chye lu ai. Ndai Myu Set Tit Parahikta jawng hpe lai wa sai 5 ning laram kaw nna, kawa shakum hte sha gaw gap ja ai rai nna, ya ten hta gaw shakum ni tsam hten mat ai hte marang htu sawng yang, marang kayun nna jawng ma ni laika sharin n mai ai mayak ni byin hkrum nga ai re nga nna, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta, yinlam ladaw jan mung re ai majaw, nbung marang shim ai jawng byin hkra lawan ai hku nna, gram gaw gap la mayu ai rai tim, ja gumhpraw mayak hte jawng gaw gap ai kaw lang na rung rai hpe, myu de na mari htaw shalai la na hkrun lam mayak ni mung nga ai re lam, matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai jawng hpe lai wa sai 2017 ning kaw na hpaw da ai rai nna, Mai Kai, Mai Shu, Lecha, Namsing hte Mai Nawng mare kaw na jawng ma ni marai 100 jan lung nga ai jawng re lam chye lu ai. Sadung ginwang kata na masat shadaw masat hpyen goi yen dabang kaw, dabang shawa a atsam hte jawm hpaw sharin nga ai ma shapan jawng hpe dai ning laman hta bai hpaw sharin na matu ja gumhpraw yak hkak nga ai lam chye lu ai. Dabang masha ni mung, htawt mat wa ai ni nga ai sha n-ga, ya nga ai ni mung, grau yak hkak ai ni, gara de n lu sa ai ni rai nga ai majaw, tinang lagaw tinang tsap hpaw sharin lu na matu, yak hkak nga ai lam dabang komiti salang, salang kaba Hpau Je Kam shawng tsun ai. Hpe yu ai ngu kaga wuhpung hpawng kadai nga sai, kaga dabang hkan gaw wuhpung hpawng ni law law naw yu ai. Na anhte pa hau de wa hkrun lam a majaw mung rai sa ma law, ndai KMSS ni Myitkyina kayu na ni sha law malawng yu ai rai nga law. Rai jang ya nang anhte shara de gaw, ndai ma shalet ma ni hpe mung, ahara zawn re i, dai zawn re ni mung ra kadawn nga sai. Anhte gaw sha ma ni hpe ndai, shanhte na salat kasut le i, dai kumhpa ni mung, grai rai shakut shaja nna she galaw taw hku rai nga, anhte mung, karum htau n lu, anhte mung hkrai da lang de gaw, mare masha ni mung yawng nga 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 htup ya sha nna rawng, kaga bungli wa n lu mat ai le, lap mi hkoi mi tam sha na, hkying mi tam na shara n lu, bungli n lu, byin taw ai, na mawa ni lam pat kau ya byin ai majaw gaw, pru pru shang shang mung n nga mat, bungli mung n lu mat rai nna, dai hku sha, dum nta teng bai n mai wa re, jaw ai sha sha nna rawng taw. Dabang kata karum ntum jaw ai wuhpung wuhpawng ni mung, dawm mat wa ai sha n-ga, makau grup yin hta mung, tam lu tam sha yak hkak ai hte, hkawm sa hkawm wa yak hkak ai shara re majaw, hpyen goi yen mung shawa nkau gaw tinang chye ai mahkrun hku nna, tawt sit hkawm mat wa ai re hpe chye lu ai. Ya ten dabang kata hpyen goi yen ting gaw 200 jan naw shanu shingbyi nga ai rai nna, katsi la ai shara re majaw, lumhpun palawng ni mung ra kadawn nga ma ai lam chye lu ai.